Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen ay ibaḥanen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi nekk la tettwalim, ass-agi yerṣel-iyi-d ɣef lekremb, lekremb, leǧwaz n lekremb, am temɣarin-nni akken i t-ssewwayent temɣarin-nni n zik-nni. Ay a baba, i t-ḥemmleɣ leɛmer-iw deg-s. Dagi ṭṭfeɣ nekkini amek xeddmeɣ, ad sayezgeɣ qbet aman, ad rreɣ aman ad azgagen. Bon, sardeɣ-t akk lekremb-agi qbet, ad t-rreɣ ar waman-nni yerɣan kan, après ad ssexsiɣ i lgaz-nni. Le temps n wacu ara yeqqim lekremb-nni daxel n waman, ad d-uɣaleɣ ad xedmeɣ la sauce, dagi la cocotte, ṭṭfeɣ aksum. Xedmeɣ-as, d'ailleurs d aksum n uzgar, après rniɣ-as ciṭuḥ n weksum uɣenmi akked lebṣel, xedmeɣ-as lkemmun, lkusber iẓdan, lemleḥ, akked ciṭiṭuḥ ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, ṭumaṭic. Iḥemmel lkemmun. Iḥemmel lkemmun. Ad s-rnuɣ ẓrudeyya, ad t-ǧǧeɣ akk ad iqlu. Bon, les épices nniɣ-awen-id, lkemmun, ciṭ ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, ṭumaṭic n tbewwaṭ, ciṭuḥ n lkusber iẓdan. Ha-t-aya, akked lemleḥ. Ad s-id-ɛawdeɣ akka gaya xir mer yella wacu ttuɣ di le début-nni. Ad t-ǧǧeɣ akkagi mi yeqla, rniɣ-as, rrapiɣ-as taṭumaṭict. Après, ad t-merqeɣ. Ad t-merqeɣ, ad ɣelqeɣ la cocotte. Mi d-teḥḍer merqeɣ-t akkagi, ad s-ɣelqeɣ la cocotte. La cocotte, ad ǧǧeɣ aksum-nni akked ẓrudeyya-nni ad yeww. Akka, surtout aksum-nni, dagini liqal ttuɣ, twalam-iyi-d am akken xedmeɣ lekremb-nni, iɣsan-nni akkagi ttekkseɣ-ten-id, dagi ten-ttarraɣ bac akken ad wwen. Init-iyi-d kan di leɛnaya-twen, anwa ur nessirid ara tabwaṭ n ṭumaṭic? Nekkini ṭumaṭic ma d-iggra kan ciṭuḥ sirideɣ-tt. Ha-t-an nniɣ-awen ɣelqeɣ la cocotte, ha-t-an dayen yewwa weksum-nni, ur yewwi ara 100% mi yewwa. Ad s-xedmeɣ lbaṭaṭa, ad s-rnuɣ lleft, ad s-rnuɣ lekremb-nni, ad t-sudmeɣ, ad s-kkseɣ akk aman-nni, yefka-d, iḍeqqer-d akk aman-nni zegzawen. Ad ten, isem-is, acu nɛawen, ad t-sudmeɣ, ad s-t-rreɣ akka, ad s-serseɣ akk sufella, ad s-ɣelqeɣ diɣen takit la cocotte. Ad s-tt-ɣelqeɣ diɣen takit, ur nettɛeṭṭil ara après. Twalam lbaṭaṭa, lleft ur ttɛeṭṭilen ara ad wwen. Atah, walit tekkit-as akk akkagi bac akken ad tekcem akk, yerna après, ccɣel ad yezder, ad yexdem, ad iṣubb, wagi, isem-is, lekremb dagini. Ad t-ǧǧeɣ, ad s-ɣelqeɣ la cocotte, ad s-ǧǧeɣ. Walit-iyi-d wid i d-iqqaren amek tettɣlaq la cocotte. C'est juste ad s-teklikiḍ kan dihin, dagini ad tt-tdewwreḍ akkagi ar ddu yihenna. Anef-as i la cocotte-nni waḥed 10 minutes kan. Walit amek i d-iffeɣ. Wallah, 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 mi ara wen-iniɣ iffeɣ-d d ttewḥid, iffeɣ-d d ttewḥid. Ihi, ssarameɣ teɛǧeb-awen diɣ la vidéo-agi wen-d-xedmeɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo. Ssarameɣ ad iyi-d-teǧǧem commentaire, fket-iyi-d ṛṛay-nwen, est-ce que tessewwayem, est-ce que ur tessewwayem ara. Republit-iyi la vidéo, ǧǧet-iyi-d j'aime, ma ulac aɣilif, partagez.